Televidente, radioyente, un felis anochi. Bon bini den nos boletin estelar di E-News. Ami ta boso sirbidor awenochi, Darwin Borschot. Un felis anochi tambe na tur esnan ku ta sigui nos atrabes di e diferente plataformanan sosial i e radio Bos di Boneiru. Ata'ki nos titularnan. For di Boneiru, konseho positivo di CFT pa presupuesto. Den region, Wingo ta lansa ruta nobo pa Kòrsou for di Medellin. Prome Minister di Aruba lo asumí e kartera di enseñansa i deporte. Notisianan internashonal, Venezuela a detené eks minister di petroleo Telechea den investigashon pa loke ta trata e deal di RDK. I pa nos amantenan di deporte, ticket pa World Series di beisbòl tin prijs di 1358 dòler. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bèk, nos notisianan ta kontinuá. Tata, tata, e pera di lus a kima. Net bon, mi tin e lus perfecto pa cambi'é. Dikon tata ta hinka un otro pera di lus e biaha aki? Paso pero di lus di spar ta usa ménos koriente ku pero di lus komun. E ta usa 85% ménos koriente ku un lus komun i ta dura 50 biaha mas largu. Pero e pera di lus led ta mas karu. Sí, e ta mas karu, pero den tempu kurtiku bo ta saka e sèn di kompra. Let's do it together. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, 1066.